Dua na ka na kuitara tu mai Savusavu, e? Vakadua. Oca ga nomu wawa. Raica, oca ga nomu wawa na kuita mai Savusavu. Oh my G, oh my G. Ia vinaka vakalevu ni bula vata mai turaga kei na marama, cauravou kei na yalewa. E dina, Ouch Pacific Island Food Revolution sa toka qo vata na marama mai Qaqa ena vuku ni caka kuita ena siga edaidai. Da na vakabula mada vei koya, marama ni vei, se keitou vakasaqa tiko vei ena siga nikua. Ni bula vinaka. Bula vinaka, Ouch, o yau ga na yacaqu Makarita Babaivalu. Au marama ni Naweni, Savusavu. Io, mai vakasaqa sara tu qo e Bakosa Road, baleta na kuita vakaoqo. Iko vakabauta ni na digitaki ena caka kuita qo? Sega sara tu ga ni vakabauta ni na mai winitaka sara tu vaqo na cakacaka ni kai kuita vakalolo. Ia, vei kemuni turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, kena ibalebale qo na kuita ni Naweni mai Savusavu e mai caka sara tu qo e Navosai ena Rere. Ouch Revolution, ouch kuita, ouch mama. E vei kemuni turaga kei na marama, rogoca na kuita qo sa vakabutari oti, sa qai mai musumusu vakalalai. Qai vata toka na kena tomata, musu vakamatatataka toka qori, parasa na jinja. Sa maka ya, keirau sa qai waraka yani na lolo me sosoko, me curuma na kuita, me sa tekivu me form tale na kaciwa ni yavana, io, e walu tiko mada ga na yavana. Turaga kei na marama, qo na kena cakacaka, raica. Jinja. Biuta i boto ni kuro nomu jinja. Koya me vukea na katakata na kena malumu na kuro, vakatakata kina na kuita. O, sa maleka. Raica. Sova nomu kuita. Na gauna iko vakasaqa tiko kina, nanuma mo na smile-taka tiko, marautaka tiko na nomu vakasaqa. Sova yani na lolo, vosota ni tou vula mai Naweni, vulo lalai, keitou sega ni dau vakayagataka na ka lelevu. Vulo lalai no, io, ko ga ya, katikati. Kila, au vakasamataka sara na gauna e dau lai caka kuita kina na noqu momo. A dau kaya o koya, luvequ, au na kuita, au kaci vala, o na waqa. Noqu kaciva ga ni rua na ligana sa tataba sara la mai na boto, kena vo ni yavana sa qai muri mai muri. Au vaqo, e momo. O iko lasutaki cei tiko momo? Turaga kei na marama, rogoca, raica qo na irairai ni kuita vakalolo vinaka, mai mix vata toka qo na kena niu, totoka vakaoti na kena irairai. Na gauna iko sa na taubaletaka kina na sitovu, sa qai kerei iratou na marching band mai National Youth Band me ratou vakatagitaka mada na Cavutu na iValu. Baleta qo e dua na kakana vakaturaga. Sa qai matai tale ga ni gauna au mai tovolea kina ena siga edaidai. Au sa na vaga vaqo, ouch kuita, ouch Navosai. Ouch, vei kemuni na sema tiko mai. Sa qai waraka me buebue vinaka, na gauna e buebue vinaka kina na wekaqu, rogoci au. Daru bobo mada. Biuta na tomata, na varasa. Qai waraka me buta. Na gauna iko vakasaqara kina, nanuma mo yadrava tiko na kuita qo, ke sega, baleta ni lailai tiko, au besetaka sara ga me dua tale kania. Koya na kuita. Kila na kena buebue ga ni kuita, na kena biu tiko me dede na kena bue. Ko sa na lai tekivu me damudamu, raica na lewena. A na tekivu me damudamu, raica. Na kuita, na kuita. Ni sa buebue vinaka sara tu ga na kuro kuita vakalolo, biuta yani na kena varasa. Kua sara ni waraka me lai dada na varasa, lai namaka me biu tale tu ga yani na tomata. Kua tale ga ni waraka me lai dada na tomata. De qai rairai, o kana kuita waca. Qo ratou sa kerea tiko mai ratou vica na la, qo ra qiri tiko mai ra via kana kuita vaqo, raica. Au sa na kania ga yani na kuita i Navosai. Kemuni sa na qai lai musu dua na kemuni kau mo ni kana kuita. Vakarau tu qori na kuita, totoka vakaoti, damudamu ni tomata kei na damudamu ni kuita. Sa mix na damudamu, iko sa kila ga na cava tara mai, e damudamu ga. Malumu vinaka, varasa, kuita, sogo vinaka sara, vakarau yani, au sa varau ka. Na, au sa via kana sara. Qo na ka dina. Biuta ga i ke. Rawa ni biu ke? Oi, au nanuma de na qai kama. Sa da mai tovolea sara mada na kuita ni Naweni mai Savusavu. Totoka vakaoti na kena irairai. Qo sega ni kuita tale, qo na kuita ga ko na kuita ko walu na yavana. Meu sa na tovolea mada na siga nikua. Qai vata na tomata, dua mada kena tikini tapi. Mai vei Sera Masi Baravi ena koro turaga e Suva, ka koya i tau. Na tavioka qori koya bukawai. Au vaqo, ie. Bukawai qori, sega ni macala qai buta na gauna cava, a cava beka o vuravura. Au sa na tovolea na kuita qo. Gole mai. Daru mai kania vata na kuita qo, e. Masu mada. Sa na tovolea. Totoka vakaoti na kanakana ni kuita qo. Au sa via tiloma vakasuri qai kaya vei au na yaloqu, baleta vakalalai. Ka na kanakana se na taste ni kuita qo. E votu vei au na voqa ni domona. Dua na marama ni Naganivatu mai Naitasiri, dau vaqo o koya. Ka na kuitataki au. Au na oca ga. Me yacova na gauna eda na veirogoci domo tale kina. Lako sara tu ga na wainimata na levu ni rokete. Qo nomu itokani Rocks Nabuta, ouch mama. Ouch revolution, ouch kuita. Ni moce, ni tei moce mada. Nanuma na wekaqu, kevaka o vinakata mo kila na cakacaka ni kuita se na veikakana e Viti, sega wale ga ni Viti kei na Pasifika, siko ena www.pacificislandfoodrevolution.com ena itukutuku matailalai, na rairai ni kakana kei na ka mo cakava me kedratou e vale. Vinaka vakalevu Pacific Island Food Revolution.